Hashammi kalaa Taariku. Salaame galootto? Keereho? Fayyo nootto? Eshi kalaa Taariku, ani Milkiyaasi Yo'oliho yinae Wondo Gennetete woradi gibirinnu borro mine gidu latishshi ogeessaatina techo kawira atewa dawommohu koye madawete madawe hiittoonni qixxeessinayiro, tumaatumete madawe hiittoo qixxeessinayiro kulattoeraatina kulattoera dandaatto? Ee, dandeemmo. Xani loosi'raa noommohu manninke kunni albaanni gorsu yannara waa hakkisi'nanni yannara loosi'rate duumbira gatino daafira xani hakkunninni mirte ajja daggeenna xa konnanni balaxe loosi'raa noommohu xeenuno baikkinni wayino ajikkinni woy ko'ono wo'manka beehame goofikkinni balaxe wixi'raa noommo timaatime. Kalaa Taariku, xa wonanku kulittonkehu madawe loosate hasiisawori balanxe hasiisa loosa hasiissawota gorsu yanna dagga albaanni balanxe hasiissawota kuloottonkena faayyaho hayiletena xa kayinni koye madawe loonseemmo saatera mayi hasiisaaro, mayi qixxaawo assa hasiissawonkero balaxxe kulattonkera dandaatto? Eewa, dandeemmo. Maayye, xa kowiicho balanxe assinanniri uulla balanxe qixxeessinayi. Hattee uulla kunni albaanni timaatime winxeenna dhibbu kiseokki base ikka noose. Qolleno hattenne loonse bachurre shaqqinsheeti agurrayihu. Mayi xa wona kulummohe gede tini saaffete baatto bachurrayite. Tenne baatto see bachurroy tenne qoleentinni konne chikaala shoolenka shoole qaccera qansanniho. Tenne shooletenni murroonni murre qunxanniho. Tini siiwo konne chikaala usurrayite. Tini 2 cigileeti, 1 meetireeti yaate. Hanni 2 cigile ikkase hiittoonni anfeemmo? 2 cigile ikkase kuni 1 2 cigileeti. 2 cigileeti. Tini qolte timaatimete Galiila yinanni zareeti, Hayilete faaya zareeti. Mitte madawera mageeshsha horonsi'neemmo? 65 giraame. 65 giraame. 65 giraame aleenni xaqqa'mawo manchi maasisi lowoha ikkehu hiittoonni xaqqa'mawo? Maasisi batinyi garinni xaqqa'mawo. Inna kuni qole yuuriyaho, kuni yuuriyahona yuuriya qolleentinni xa kuni tini 10 saantimeetireeti. 10 saantimeetireeti. Tenne 10 saantimeetire qolleentinni togo assine kawiicho koye timaatime winxiro, koye timaatime winxiro, koye yuuriya worrayi. Yuuriya worre ka'ne bushsha karsine 9 saantimeetire. 9 saantimeetirenni zaretenni winxoonni zarenni xeertidha noosi yuuriyuna togo winxayi. Qubbichunni bikkine dianfeemmo xa koye 10 saantimeetire ikkinoha. Qubbichunni ikkinoha xa bikkine anfeemmo. Kuni hattooti. Meetire noosikki manchi qubbichunni loosira dandaanno yaate. Ee, dandaanno. Kalaa Taariku, xa uduunne koye loosate injannoha leellishoottoena loossanni leellishattoera dandaatto? Ee. Maayye wona kulummohe gede xa tini baatto madawe tini komposte worre qixxeessinoonnite xa chikaala qasammoraati. Hakkoye Kuni maati? Kuni 1 meetireeti, 2 cigileeti yaate. Xa 1 meetirenni kowiicho chikaala qasammoraati. Kawi geeshshi 1 meetire ikka noosi? 1 meetireeti woyim 2 cigileeti. Godowise 1 meetire? Ee, 1 meetireeti. 1 meetireeti, hojjasi 9 meetireeti. Xa qasummo kuni dabbannokki gedeeti chikaala qansannihu. Kawaano qasatto? Kawaano qaseemmo kuni. Kuni qasummo. Kuni 1 meetireeti. Qoleno Me chikaalaati hasiissawo? 4 chikaala hasiisawo. 4 chikaala hasiisanno. Wonanno konne la'noommo gede 9 meetireetina kawiichono Kunino hasiisawo yaate. Kunino hasiisawo. Kowiichono Mitto uulla hasiisanno. wodhi. Koyino hasiisanno. 2 cigileeti woy kayinni 2 cigileetinna 1 meetireeti yinanni. 2 cigile 1 meetire ikkitawo yaate. Kune qasummo kawiichono qasoommo. Koye qansi uduunba maa assinayi? Siiwo usurrayi. Siiwo maara usurrayi? Maati horose? Madawe dabbaokki gedeeti. Dabbaokki gedeeti. Hanni siiwo usurissi. Xa siiwo usurammoraati. Siiwo usuraa noommo. Xa tini siiwo madawe dabbaokki gede shokkite ba'aokki gede assitaonke yaate. Shokkitaokki gede. Shoolunku chikaali iima usurrayi? Shoolunku chikaali aan usurrayi. Eewa. Shoolunku chika. Shoolunku an usura noommo. Ko'o waakki gede. Hakkiicho qanse togo assine dabbaokki gedeeti assinayihu. Shoolente aana hattoonni usurrihu duumba hatto usurrihu duumba hatto usurre gundihu ka'a hatto usurre mayixa kune siiwo xa siiwo usuroommona madawe gotti gotti assate assanni leellisheemmohe. Xa tini madawe loonsayiti me''e meetireeti? Hojja 5te godowa 1 meetireeti. Nanni Xa gotti assa leellisheemmohe. Madawe hatto gotti assinannihu wade aanase gadhaokki gedeeti. Wade aanase digadhanno, shaqqiteyo gobbaati hatto assine gotti assineeti aanaho winxayihu. Xa wixammora yee gotti assa noommose shaqqishe gudoommo wo'mankare. Gotti assineemmohu wayi garaokki gedeeti. Wayi aanase garaokki gedeeti. Yawu madawe lamu gari no madawe noota afootto. Eewa. Mitte wayi afamaho ikki gobbara giddo qolle loonsayitenna mitte wayi afamaho gobbara ale qolle loonsayite. Eewa. Xa tini wayi afamaho gobbaati yaara ale qolteeti loossaa nootto. Wayi afamaho wayi bati'raa gobba ikkiteyo daafira alira gotti assanno wayi aanase daye garaho ikki gedeeti. Waa hakkinsayisose aanase diuurraho. Hakkote ise wayi bati'rirono ba'anno ajirono ba'a daafira gotti assineeti uynayise waa. Siiwo tini subbaa ikki dabbaa ikki gede suwisse leellisheho yaate. Dabbaa ikki gedeeti. Haylete danchaho. Haylete danchaho. Xa madawe gotti assite kaoottona geeshshi ikkiyosi yaate xa qaxxita zare wora dandiinayi? Xa sammine diworranni konne giddo nooha bano cancannayi. Bano cancannayi. Cancannayi. Haassono xinqinayi yaate. Haassono xinqinayi, banono cancannayi. Eewa. Bano cancanne gunde ka'ne dambete shaqqinshihu duumbaanniti zare tungayihu. Ise shaqqinshe masmarano fanne doogose fanne mitto widoonni guma mitto widoonni yuuriya worrayi. Lame widoonni darrayi yaate. Lame widoo darrayi. Darranna no gedenaa leellishattonkena xa kayinni tini zarete biddi yitaano yaate. Eewa. Xa kuni kaimankeeti, kuni kaimankeetina tini 10 saantimeetireeti wona kulummohe gede. Tini 10 saantimeetireeti, tenne 10 saantimeetirenni xa qolle kawiicho 10 saantimeetire. Wo'mankote haqqunni xaqqa'mineemmokki daafira xa 10 saantimeetire hageeshsha xeertidhaa daafira kuni hattooti. Hanni masmara fushshi. Masmara xa fushsheemmo. Kuni xa timaatime winxayiwaati yaate. Timaatime winxayi. Xa koye xaqqa'mitto ikki horonsi'ritto ikki angatenni hanni. Xa qoleentenni angatenni kuni kawiicho mitticho anga yaate. Mitticho anga hatto diriirsine yaa mittu qubbichi bikkaatilla yaatena hatto assine xano qoleente togo asse kune kawiicho hatto milikkite asse togoonni asseemmo yaate. Xa dibiifino? Biifaa elete, elete Faaya gede biifaa. dibiifino. Xa Faaya tini gede kowiicho biifaa. mereero timaatime winxanni kowiicho qolle yuuriya worrayi. 9 saantimeetire. Ise Hanni hari koye dhaqqa. 10 saantimeetire xeertinyinni kowiichonna kowiicho timaatime winxe kowiicho yuuriya worrayi. Kune xa kune qubbichunni mitticho anga, anga, mitticho angara, mitticho anga seedise hatto asse angatenniti xa lakka noommohuna bikka noommohuna kuni mitte 10 saantimeetireeti yaate, 10 saantimeetireeti yaate. Kunino 10 saantimeetireeti yaate. Xa maayye xa madawe gundoommo doogoseno masmarano 10 saantimeetirenni fanne gundoommona xa abbe timaatimete zarenna yuuriya wixeemmona la''atto. Kune xa zare tenneeti timaatime geliilanay mirti zarete xa kune wixaanoommo. Wixaanoommo. Wixaanoommo kune 10 saantimeetire xeertinyinniiti wixaanoommohu. Masmaru fulikkiiti. Masmaru gobbaanni diggino, Digga. masmaru giddo mereerooti noohu kuni wixaanoommona. Lai seekkite lai, Hailete lowo geeshsha faayyate. Tini baseno shaqqadote, dancha gede fushshitawo daafira damadisiinse shaashshineeti winxayihu. Shaashshine winxayi. Dhibbuno kisaasekki gede fulate aanano dancha gede fultawo, kee'mitawo qolte kowiicho hatto shaqqado gobba ikkitino daafira uullano shaqqinshe loonsoyi daafira yaate. Kuni wixaano woliri xa'mattori nooro xa kunnira kowiicho qolleentinni yuuriya winxayi koye mereeroho 9 saantimeetire xeertinyinni ise 10 saantimeetire xeertidhino wixamate aana. Xaa geeshsha wixaa noommo techo 25 kawii buqqinse wole waatti sayinsayihu. 25 barri iillitawo. 25 barri iillitawo. Na techo 25 kawii kayinse wolewa kayinsayi. Na Hailete mirxi zarete tenne zare xaqqa'mino manchi buximatenni honsaa barri giddo fulawo gedeeti. Mulenni iillitawo. Mule iillitawo, mule lossitawo, buximano mule huntawo. Manninke bashshonku togoore looseemmero buxima ninke gobba birenni ba'eyo. Xa ise loosa jammarummonkunni anera heeshsho'yano wo'munkurino woyyaawinoe. Tee zare hidhatto gede kulihehu ayeti? Tenne gibrinnu baalemuyi ki'ne biironni daagginanni gibrinnu baalemuyi rosiisinoe dancha zare. Zare wixoommotera bushsha shaashshe qolaa noommo. Bushsha qoleemmo. Xa bushsha qolaa noommo. Koye qole kaummoro tenne xa bushsha qolaa noommo. Yuuriya qole woreemmo iimaanni qole xeertise 9 saantimeetire xeertinyinni. Bushsha qollayi woyite dambete dimbayinso shiimu shiimunni Shaashshine shaalado bushsha buuko ikkiyo bushsha qollayi shaqqado bushsha shaalado. Kinna ani hoollayi Kinna yaate. hoollanni duunna ani hoollanni. Hattowanno kaa'leemmohe. Eewa hattooti. Kuni qoqqoddu aana hee'riro fultaakki gede assawo. Na hattooti. Maayi xa kune timaatimete zare winxe gundoommona iimaanni qolle 9 meetire xeerti 9 saantimeetire xeertinse xaa yuuriya woraa noommona ate hakkaanni gattootira bushsha qoli. Togoo worrayi yuuriya iimaa worrayi isera gamba diassinayi. Gamba assiniro giire hunawo. Iimaa worrayihu lamentera ikkawo gedeeti? Ee lamentera ikkawo. Iso umosi qolle tenne bushshu karsiinsanni lamentera ikkawo. Waa duunnayi wote wayi ledo karsame isera gedena lamentera loosawo. Lamente madabare ka'ano kawano nootera. Hakkuyi duumbaa bushsha qola hoongiro ma ikkawo? Bushsha qola hoongiro moole ba'awo, diilallaawe ba'awo. Ikkina isera assawori seri dino, mittureno di assaase. Diilallaawe ba'awo, diilallote fooranonni isi giddo noori kae harawo. Hakko daafira bushsha qolle waa duunnayi wote adhitawo ise. Maayye xa kune afitto gede loosu qallaale looso shiima loosooti. Bati'riwa dikkino, waajjishaa dikkino. Lowo geeshsha shiima loosooti. Lowo geeshsha shota loosooti mannaho waajjishaa dikkino, qallaale loosootina konne loonsiro lowote xaqqa'minayi. Koye gunde ka'nummoro massineemmo? Madaabara gundummo. Koye madaabara gunde ka'nummoro madaabara bushshu ledo karsiinseemmo. Madaabara bushshu ledo karsiinseemmo, atino kaa'lie. Hatto assine loosu shiimaho. Kuni qaaqqu nafu loosawo. Lowiddaanna guri qaaqquullu nafu loossanno. Kayi roso hasidhawo, egenno hasidhawo. Konne egenno kayinni baalemuyu aninni adhinayi, ninke ani gibrinnu baalemuyooti aninniiti tenne egenno adhoommohuna. Ya egennote loonsayi wo'mankarena ronsiro wo'munku loosi qalaalete. Shiima shiima bati'raa loosi. Xa zareno winxoommo, madaabarano aanaho bushshano qolloommo, madaabara winxe kuyi ka'a gateyori maati yite hedatto? Xa hayisso aanaho dimbe waa dunnayi. Hayisso wona kulittonke woyite hasiisawori giddo dikuloottonkena hayissono hasiissawo yaate? Ee, hayisso hasiissawo, hayisso dimbayi. Eshi, hayisso dimbossi. Maayye hayisso atino kaa'lattoena hayisso dimbayi. Hayisso dimbannihu togooti. Togooti. Togo dimba hayisso, hayisso dimbirooti mudhanno ise. Fugante mudha hayisso settikki barra kayinsate worroonnita aanisenni Settu barri kayinsa. Settu barri geeshsha aanase heedhawo hayisso yaate. Shama hayisso ikkase gudaate diabbitawo? Mitturino halloo murroyi daafira iso roore bushshu moolaawokki gede assitawo. Wona kulanna'ne gatinohu waahona xa kuni waa dunnayi aanaho. Waa hasiisawose. Hayissote aana waa hasiisawo. Waa duna hoongummoro ma ikkitawo? Moolte ba'awo, difultawo. Waa batinseemmo yaa? Waa dibatinseemmo. Waa ikkaase geeshshalla dunnayi kuni way xa ikkaase harunoommo yaate. Xa kalaa Taariku wo'mankare kuloottonke, koye madawe loonsayi garano loonse ka'ne winxayi garano kuloottonkena xa macarrashaho hasiisa assa hasiissankeri maatiro kulattoera dandaatto? Ee, kuleemmo'ne. Settikki barra koye hayisso ayinnisenni kayinsayi xagicho ganne mankoziwe waaggete xagicho ganne waagge gantasekki gede, da'mullu itaasekki gede da'mullu xagicho karsine qaaqqo ikkiteyoora shaashshine gannayi karsine da'mullunnihanna waaggenniha hatto gannanni settikki settikkita gannayi. Ninke gobbara gobba harishaame ikkitino daafira waage mule kissannokki gede settikki settikkita gannanni. 29 barra ikkaa wote kawiinni buqqinse wolewa kayinsayi. Kayinsayi. Kowiicho xa gundummohu duumbaa assa hasiissankeri maati? Gundummo duumbaan assineemmo xa anganke haashi'ne amandoommo madaabaru kemikaale ikkino daafira anganke haashi'ne mininkera harate xa fooliishshi'rate. Hayilete danchaho, hayilete danchaho yaate. Maaye lowo geeshsha danchahona xa assinayita baalanta kuloottonkena anga haashi'nossiyya wayi no? Ee, noonke wayi kuni wayi noo haashi. Ati anera woratto. Madaabaru ille giiraakki gede, madaabaru ledo intiro xissammayikki gedeeti koye haashi'nayi hee'noommo. Maaye hayilete galaxxeemmo. Hayilete galaxxeemmo. Maganu maassi'rohe. Ameen, ameen.